Oh, il rôde ici une malédiction de troll. La prudence s'impose ici. Ah, c'est mieux. Il y a sûrement un piège. J'avais encore mes yeux. Je t'en montrerai moi-même la splendeur. Elfheim, tu dis ? As-tu bu une potion de clairvoyant ? Non. Je suis aussi aveugle qu'on peut l'être. Mais les elfes de lumière me guident dans ce domaine. Je le sens. Le chemin regorge de délices. Des énergies abandonnées par les elfes lumineux. Et au bout, le troisième paradis. Le Vidblain. Le Vidblain ? Plus haut que tous les autres domaines ? Plus haut que le Valhalla lui-même. J'utilise pour me guider les bols magiques de Muspel, allumés par les elfes lumineux. Nous verrons le Vidblain ensemble. Bah, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim ? Bah, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim ? Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim ? Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim ? Je sens les elfes lumineux, la puissance de leur âme. Ils sont là. Tu es d'ici ? Je viens de Zeeland. J'ai rejoint Guthrum lors de sa marche dans les marais. Mais on m'a laissé en arrière lorsque j'ai perdu mes yeux. Va, puisses-tu éclairer le chemin d'Elfheim ? Chemin d'Elfheim. Ta famille ? Tes amis ? Ils sont restés en Zeeland. Mais je n'en ai pas besoin. Ces lumineux m'aiment. Ils prennent soin de moi. Nous sommes prêts. Vraiment tout prêts. Le voyage touche à sa fin. Oui. Voici le chemin. Le Vidblain est au-delà de la voie des cygnes. Je peux le voir. Nous aurons besoin de bateaux pour traverser. Hein ?
ne s'agirait pas d'attirer l'attention des elfes noirs. Ils aiment tant venir me hanter. Je ne dois pas être vu par ici. Là, c'est le château de Freyr. C'est là qu'il tient sa cour. Enfin, tenez, jusqu'à la fin des elfes noirs. Tu peux désormais avoir ton Vidblain en toute quiétude, vieux dringre. Ah oui. Le domaine est sauvé. Pour l'instant. Salut à toi, Drengre. Débarrassé des caisses de chiasse, la maison sera à nouveau vivable. C'est bête. Salut à toi, petit. Ta maison est maudite par le purin ? J'aimerais en rire, mais c'est... impossible. Oui, cette odeur est celle du diable. Le diable qui m'a donné naissance. Oh, ce que ça pue ! Il trempe ses flèches dans des bouses de vache et ne se lave jamais. Il dit que ça porte chance. On étouffe dans la cabane à crottes de mon père. Les bouses qu'il conserve dans ses caisses. Oh, elles sont devenues le plus impie des monstres puants. Oh. Oh. Ces baies sont la seule chose qui me garde en vie. Au milieu de... Doucement, ce lieu a l'air étrange. Huh?
Il y a sûrement un piège. La prudence s'impose ici. Doucement, ce lieu a l'air étrange. Il y a sûrement un piège. Magnifique! La maison est de nouveau habitable. La puanteur qui provenait de ces caisses a disparu. Mais je sais d'expérience qu'il faut traiter le mal à la source. C'est mon père, Dégolas. C'est un très bon archer, mais il ne se lave jamais. Jamais. Mais je vais lui dire ma façon de penser. Mère, je vais laisser Père rentrer. J'en ai assez. Il y a du changement dans l'air. Littéralement. Et tu m'as dit que tu n'as pas You have the sharp at hungan, ac it weine that it shum ye. Open veg, don it that is brege. Ce n'est pas ma faute. Mes matières sont utiles. Trempées dans la fiente, mes flèches sont plus meurtrières. Personne ne se plaignait pendant la guerre. Laisse-moi dans mon paradis de puanteur. Bientôt, mon clan de guerriers marrons viendra me chercher pour notre guerre. Ma carapace a disparu. Ma couche d'étron de guerrier sacré est partie. Mère, tu ne vas pas le croire. Père s'est nettoyé. Nous allons pouvoir vivre sans l'odeur pestilentielle qu'il produisait. Le Seigneur soit loué. Mon beau Dégolas, à nouveau baptisé. Mon amour, tu es enfin propre. Et notre maison aussi. Approche. Je peux à nouveau voir ta peau. Quel effet cela fait-il d'être à nouveau propre, Dégolas ? Je trouve cela assez étrange. Je me portais très bien quand j'étais sale. Je ne me suis jamais préoccupé de telle vanité. Nos désirs sont parfois très différents de ceux de nos dieux, de notre famille et de ceux avec qui on couche. Et j'ai l'impression d'avoir abandonné ma nature de guerrier. La crasse améliorait mes tirs. Mes flèches merdeuses apeuraient mes ennemis par leur puanteur. Bah, je suis sûr que tes flèches volent toujours aussi droit et que tu n'as rien perdu de ton talent à l'arc. Seul le temps le dira. Veille sur toi, étrangère.